بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Wakomori nyontsi pia, haina pvahanu mdjihundrao. Ngarengao eshabaha shinu, ha ndzia yahe zumbu za matangazo jimla. Mdjilieni hutangani. Na sisi ridjihundrao pvondze, ha uzungushia mafumvu ya unono. Zadjiri harumwa le bavu lahatru la Washili, baina ya Irohe na Kwambani, iroho yataadiwa ni roho ya mwananyayo. Zadjiri harumwa mdji le bavu lahatru la Itsandraya, baina ya Hantsambu na Ntsudjini, ha roho yataadiwa ni roho mwananya. Zidjiriyo haina pvahanu, haina wakati, zo uhoza moyo, zo utsantse mwanye. Haswa eka kutsudjuwa wambiye ndopvi. Sha sisi ngaridjuwao wambiye ndopvi ha ukaya ngasina Mnyezi Mngu hatru. Na uwo ngena matso nguono, ngena mashishiyo nguishiyo, ngena mahakama na wizani wa uadilifu. Sha zo utaabisha roho halisi ha ukaya tsi ndo ukaya ngapvo roho yalawa ulemenguni, ze roho pia ngazidjo ulawa. Sha haswa upande wahatru, eka ngarangaliao ze ndrongoo zinu ki Kur'ani, ki hadithi za Mtrume, ndapvo ritanabahiyo ukaya ze roho zilawao, ngazilawao harumwa namna pvokao ze ndzia zotsi za swawabu, zotsi za haki. Na hunu risomao harumwa Kur'ani ukaya haina mndru Isilamu yatowa roho ya Mwisilamu, pvatsina haki, hau pvendza, zilipvwa zahe ndo mndro wa Jahannam, zilipvwa zahe ndo usiu wa Mnyezi Mngu, zilipvwa zahe ndo ubaki mroni daima, zilipvwa zahe ndo urwa hule ne ze rehema za Mnyezi Mngu. Risomao harumwa ze hadithi za Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ukaya haina dhambi lontsi, haina kosa lontsi, nalikaye kuyu hata, sha idjo mkini ha Mnyezi Mngu yalisamihi. Baadi makosa mayili. Nde mndru yashirikiza Mngu na hindru, yamkufuru, yafanya ukafiri wahahe, ne Mwisilamu yarwahitswa mwananya Isilamu ha upvendza, pvatsina ndzia ya haki. Apvo nge wakati mndru aona ukaya ngapvo hawaswimbi ya ukaya ngapvo baadhwi za roho za Kiislamu zamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, zaswali, zafunga tsumu, mndru aonao ukaya idjo mkini heke umwiswahe ze roho izo, tsihwenda mbepvoni sha hwenda mndroni. Hauka zende baada ushuhudiyao ungu, na baada uswali hausijidiyao ungu, na baada ufunga tsumu haustehi ungu, zende zirwahitswa roho wananyazo za Kiislamu pvatsina haki. Umsiba mdziro, Izo ndrongoo za utaabisha roho. Sisi kayi mwananya mndru hafutsuha mndru. Hende hafungwa prison, mndru utso taabihe roho. Au hende halapvwa mdji, au harumwa wandru wa mila na ntsi. Mndru utso taabihe roho. Ko yadjamba ikayi mwananya mndru. Mndru yakauwaza uka ngudjo dungana naye, au mndru ngudjo trende yadje yadunge mndru, au ngudjo trende yeye mndru ende yamwingare mbepvoni, mndru amono ye hima udjo mupvilili waho mndro wa jahannama, tsi basi yende yabaki ho dahari. Yo ndrongoo ndziro, ndrongoo ndziro yeka ze ndrongoo zinu ngazidjiriyo randzi pvala hata ridjeri hondre pvanu. Inu maha mindji kapvatsi ze hukuma za kimidji, kapvatsi ze hukuma za daula, kapvatsi ze hukuma za kimakongomanyo, ikao ngazitsongezao wandru wandjiye harumwa itriso, mndru atsitso subuti hapva nkopve harwa hitswa ye mwananya. Ye Komori kamili, na pvondze hunu rilio rizungushiyao unono, ngaridjiliyao ho tangani. Apvo ko yadjo hamba ze famiyi za Ngazidja na Ndzuwani, ikao ndo walatsa ha mwiso pvanu, wana hatru nao, wadjuhu wahatru nao, ikao rasi rao rivundzishiwa, ha ukaya mwana yetsi wa mdzima. Ba hata mna mwana wa trindi, hata mna mwana wa mtsuzi, no yetsi wa mdzima, emavuna yahahe yotsoeneya wandru wontsi piya. Izo rinyenyekeyao ha Mungu rimombe, luka isalama yahe ntsi yahatru. Yendo yepvuha pengwe haina usiku, Mnyezi Mungu we waka waidjimiza ndo, waiwaha ha wema, waitriya harumwa hifadhwi na salama, ngarumeyao uredjezize ye Komori yahatru, ye mashartwi ne ze sababu, ne ze namna za uruhusu ye salama yahayo iredjei ye namna ila waka waye hantsi, oharumwa ezama zaho wabaya hatru no wababa hatru. Ngamwonao wa Komori juzi, omwezi wa Swafar raka udjahisa, mkaufanye fête yahe eziara za 50 za Al-Habib Omar bin Sumet. Enge Al-Habib Omar bin Sumet, zenyi djumbe zalawa oharumwa ulemengu zahadja, zidje zitsanganyihe nanyi oharimwa lebeshelea lahahe. Nge kadjaka mwanadamu wa salama na amani, nge kadjaka mwanadamu yaenshi mahala ya salama na amani, kadjadjo shinda yapangishihe hata yakaye ne djirma ikao ndo yalo nayo. Enge esalama ne amani iyo, kapvatsi mbapvi za alama zabaki, wandru wala kwadjadjo fikiri hudja, wadje waone mahala ikao ndo yalala, baishe walo iho ngapvo wasagiri, wamba ngwafanye hauli yahahe, sha walo pvondze kwadjadjo amba ngwadjao. Apvo nge Allah, Allah, wa Komori madhwamana wa daula, wa Komori madhwamana wa opposition, wa Komori madhwamana harumwa ze janibu zontsi pia. Naritreye matso pvontsi, narisihwa ni huzuni na doleyo, narike wandru wa ufikiri na urenda ezidjo udjimiza esalama ne amani yahe ntsi yahatru iredjei oharumwa enamna pvukao ndo yadokaya. Sisi ngarombao Mnyezi Mungu, rasi ranyi rihundre ye afia ne salama, no unono eka ngwarandzishia, riredjeilana harumwa emasiwa, ze ahadi zahatru nanyi ndazilawizo, insha Allah tabaraka wa taala, ngaridjo usimbuha pvadzima nanyi no iKomori ikaye ndro. Apvo nge ngarimwesao ni Mngu amana, swala na salam, amani na uondofu, na zimwelelee Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Nanyi, wandzani wahe wa Komori, no wandru wa muamini walo harumwa ulemengu pia. Amin, amin, amin. Msamaha na radhi na rehma zenda pvuno na ziwaswili wandru wa Mtrume, insha Allah tabaraka wa taala, walio harumwa ulemengu wa akhira. Mngu narandzishiye mkayo ndro pvatsu ntsihu ridjo uredjei iho. آمين، آمين، آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. وإنا لله وإنا إليه راجعون.